Bendice mi trabajo, Padre, que todo lo que haga sea guiado por tus manos llenas de amor y sabiduría. Transforma cada esfuerzo mío en frutos buenos y justos. Líbrame de todo desánimo y distracción para que pueda dar lo mejor de mí en cada tarea. Fortalece mi corazón para enfrentar los desafíos que puedan surgir. Señor, aleja de mí toda envidia, injusticia y falsedad que puedan rodear mi ambiente de trabajo. Renueva mi energía y mi propósito cada día para que nunca pierda la motivación y siempre encuentre razones para seguir adelante. Gracias, Dios, por las oportunidades que ya me has dado y todas las que aún están por venir. Que mi trabajo no sea solo una fuente de sustento, sino también una manera de glorificar mi nombre y bendecir la vida de aquellos que me rodean. Te pido también que bendigas a aquellos que trabajan conmigo. Cuida